Loïc. Puisque je suis de service. Il va pas trop près. Hop, ya mat eo. Klevet 'rit mat eo? Peka. Neuze ma vijen un alc'hweder a labous brav 'vel ma'z eus 'barzh ar vro, 'mije graet ar ganaouenn deoc'h evel 'neus graet Joël amañ. Siwazh n'on ket, neuze 'rin ket. Ma vijen ur gwiñver, ur c'hazh-koad, un écureuil ma fell deoc'h, mes evel ma'z eus 'barzh ar c'hoajoù, 'mije graet ur galiped deoc'h evit ober un tamm sirk. Siwazh n'on ket, neuze 'rin ket. Ha ma vijen un den leun a ijin 'vel Herve Loseg, 'mije graet ur gontadenn deoc'h, siwazh n'on ket. Neuze e kontin deoc'h traoù gwir penn-da-benn. Selaouit 'ta, me 'm eus un tountoun hag a zo bet ganet ur familh e Montroulez. Hag an holl aze zo tri faotr hag ur plac'h neuze, ar baotrez, am eus familh an holl bet ganet e miz Kerzu, tro-dro da Nedeleg. Neuze an hini kentañ a zo Noël e anv evel-just. An eil a zo Joseph. An trede a zo ar baotrez neuze, Marie evel-just. Ha va zonton, bet ganet d'ar Sadorn da noz goude ar c'hrampouezh, zo Jaco e anv. Setu neuze va zonton Jaco Chojita pa oa yaouank e plije dezhañ mont da bourmen war velo. Hag un deiz 'noa graet 'noa graet an dra-se. Hag e oa aet da bourmen goude goude bezañ drebet e lein. Ha memes tra da noz e dad a oa ankeniet, ankeniet marv peogwir 'oa ket distroet. Ha neuze e oa c'hortoz anezhañ. Ha setu Jaco o tont war droad met gant daou visikled. Ah, sellit 'ta! Hag e dad a c'houlenn gantañ, met n'eo ket posupl atav. Me 'm eus ket disavet ul laer, hein! Te n'o te te 'vi ket laer. Oh non, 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 me n'on ket laer evel-just ouzhit 'ta. Ha neuze me 'oa setu aet da bourmen war war velo, aet ar ganol aze, ha war an hent 'm eus kavet ma dous, Marivonig. Ha setu neuze me da chom a-sav un tammig ganti da da gaozeal ha flapi-flapañ eo peogwir yaouank eo ha seitek 18 vloaz 'mañ-tre. Ha neuze a-greiz-tout Marivonig 'noa tennet he dilhad. Soñjit 'ta. Oh non, se n'eo ket propr, 'vez ket graet er-maez 'vel-se hein. Ha neuze he doa lavaret da va zonton Jaco, Oh Jaco, Hirio ne refuzin nintra dit. Kemer pezh a gari. Ha Jakob evel-just, soñjit 'ta, n'eo ket bet sot. Ha en deus tapet ar visiklet, aet en-dro d'ar gêr. Met n'eo ket echu istor va zonton evel-just. Aze, bon, gant Marivonig, met ça, dimejet hag eureujet, ha laouen asambles, hag o deus bet bugale ha tout. Ha pa oa deuet neuze amzer da d'o merc'h dimeziñ ivez, Oa aet d'ober un tamm tro betek Brest da gaout un tok peogwir e oa d'ar poent-se e veze lakaet tokoù d'ar merc'hed evit dimeziñ. Neuze e oa oa bet er stalioù evel-se hag en doa kavet unan c'hwi 'oar e Brest Ratiam e oa diskenn gant tramway, an tramway e oa d'ar c'houlz-se a zo deuet en-dro abaoe met neuze e oa aet gant an tram tak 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 hag oa kavet e Rusiam aze gwelet 'rit aze e-barzh e Brest 'noa kavet ur stal. Ha 'barzh ar stal 'oa antreet neuze gant gant e verc'h aze, oh sell 'ta amañ 'vo kavet, oh sell 'ta leun a dokoù a zo, tokoù partout, tokoù gant livioù, tokoù gant dantelezh, tokoù bras, tokoù bihan, tokoù ledan, tokoù strizh. Ah sellit 'ta, ba klask klask hennezh 'vit gwelet. Hag en doa lakaet war he fenn, oh non hennezh zo re bihan, zo re vihan. Ha lakaet, ba klask hennezh 'mañ-tre, oh hennezh zo re vras. Hag an holl a zo pounner memes tra, bon, ha hennezh Oh na hennezh zo pounner, c'hellan ket lakaat anezhañ war va war va fenn 'vel-se. Ha setu en em gavet ur plac'h er stal. Oui, oui, bonjour monsieur, je peux vous aider? Ah ya, sur 'vat. Aze, an togoù a zo tout re bounner, re vras, re vihan, zo brav, met bon, n'int ket n'int ket komod quoi. Ah mais monsieur, c'hwi n'oc'h ket stal togoù, met Tal an abajour Ha va zonton Jaco neuze da vont war e retred, un tamm diwezhatoc'h evel maread da c'hwi memestra. Hag eñ soñjet, oh setu abaoe ma ma'z on bihan-tout ne c'hoarvez ket met mizerioù din-me ha me me 'oar 'blam da betra pezeger 'benn fin n'on ket paotr ar gêr met paotr diwar ar maez. Neuze me 'breno un tiegezh Hag ez int da lakaat loened ha tout da vevañ trankilik 'kreiz an natur 'vel ma ra Alfoñs Tragenez. Ha setu neuze staliet mat ha me memes tra ba va zonton anvean kwa bon komprenet ho peus n'eo ket an den petra din n'eo ket evel Alfoñs Ragenez kwa n'eo ket n'eo ket un den speredek eveltañ. Ha neuze. Ya, ha neuze me a oa bet o welet anezhañ 'barzh e tiegezh. Ah tonton Jaco, mont a ra mat ganit-te? Oh ya, me zo me zo brav amañ 'barzh va ziegezh, eh sell 'ta, me 'm eus lakaet yer amañ. Ha tout pezh a lakaen da d'ar boubelenn a-raok, bremañ e ran tout, pluskennoù legumaj, patatez, karotez, pam! Tout a ran da va yer bremañ. Oh, an dra-se zo disheñvel hag int laouen gant se. Ah ma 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 mat eo, mat eo. Ha gwelet 'ran 'peus lakaet deñved ivez, deñved a zo. Ah ya, deñved zo. Oh chouch 'ta, pa soñjan en amzer 'm eus-me kollet gant an douzeurez, an tondeuz a gazon ma fell deoc'h. Nag amzer gollet ha bremañ 'vez drebet tout ganto 'm eus ket netra da ober. Oh, er baradoz. Ma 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 mat eo tonton Jaco. Ha petra a rez gant da amzer bremañ neuze? Oh pa sell 'ta me zo komañset d'ober fourmaj. Ah, fourmaj, me 'welan ket givri. Nann, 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 fourmaj diwar laezh buoc'h. Ah, mat eo, mat eo. Ah, penaos emañ kont? Oh, ba me n'ouzon ket, me zo intolerant lactose, neuze zreban ket anezho. Ah bon, tonton. Ha petra a rez ganto? Oh, ba klask a ran gwerzhañ anezho war ar marc'had, mont a ran betek Lokournan, hag e klaskan gwerzhañ anezho war ar marc'had, met sell 'ta, fourmajoù bio, savourus, ha bihan-tout aze. Ah, met bon, n'eus den bet hag a hag a bren anezho digant diganin. Ah bon, ha perak 'ta? Ba se, se ne c'hwezan ket. E tiskouez da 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 fourmajoù eo. Ha neuze 'noa roet un tamm fourmaj din da gure e oa fourmaj bihan, bio, savourus. Ha me lavar deoc'h e oa un tamm fourmaj sec'h hag an re a c'hoalen heugus. Met sell 'ta, on tonton Jakoz eus ket ur problem gant da vuoc'h eo? Ba nann, me 'm eus taolet ur sell war Wikipedia hag em boa gellet, ya, ar saout-se zo mat-kenañ evit al laezh. Ah bon? Ba deomp da welet memes 'ta. Ha me 'm gavet 'barzh ar c'haout neuze o welet ar vuoc'h, ma lavaret diouzhtu. Oh tonton Jako, me 'm eus lavaret, me lavar ha me lavaro, ar vuoc'h n'eus ket met ur vran zo un tarv. Mersi deoc'h.